L'homme près de la fenêtre. Dans un hôpital, il y avait dans une même chambre 2 lits où se trouvaient 2 hommes gravement malades. L'un d'eux avait l'autorisation de se redresser sur son lit pendant 1 heure chaque après-midi, mais l'autre devait rester tout le temps allongé. Le premier avait son lit juste à côté de l'unique fenêtre et il profitait du temps où il pouvait s'asseoir pour regarder au dehors et décrire à son voisin de chambre tout ce qui se passait à l'extérieur. La chambre donnait sur un parc avec un magnifique lac. Des canards et des cygnes jouaient sur l'eau, tandis que des enfants y faisaient voguer leurs petits bateaux. Des jeunes amoureux se promenaient bras dessus bras dessous au milieu des fleurs multicolores. En écoutant son compagnon lui décrire tous ces détails, l'autre fermait les yeux pour mieux se représenter cette scène pittoresque. Par une après-midi ensoleillée, l'homme près de la fenêtre décrivait un défilé qui passait. L'autre ne pouvait pas entendre la fanfare, mais du fond de son lit, c'était comme s'il la voyait par les yeux de son esprit, telle que son compagnon la lui dépeignait avec force détail. Les jours et les semaines passaient. Un matin, l'infirmière entre et découvre que l'homme près de la fenêtre s'est éteint paisiblement pendant son sommeil. Elle se fait aider pour enlever le corps sous les yeux de son voisin qui pleure la disparition de son ami. Un peu plus tard, il demande s'il peut être placé près de la fenêtre. L'infirmière est heureuse de lui faire ce plaisir et, après s'être assurée qu'il est confortablement installé, le laisse seul. Lentement, péniblement, il se hisse sur un coude pour jeter un premier coup d'œil au monde extérieur. Il va enfin avoir la joie de voir par lui-même tout ce que son compagnon disparu savait si bien lui décrire. Mais la fenêtre donne sur un mur nu. Toute la vue est bouchée. Il demande à l'infirmière ce qui a poussé son compagnon à lui décrire tant de merveilles par cette fenêtre. Peut-être, lui dit-elle, voulait-il seulement vous donner du courage. Vous ne le saviez peut-être pas, mais il était aveugle.